Despertate. Ya estoy, ya estoy. Arriba, Sandy. Tenemos que ir al jardín. Dale, Santi. No podemos llegar tarde otra vez. Santi, arriba piernas. Arriba manos. Me voy a vestir. Lávate los dientes. Los dientes, Santi. Tiene olor a madera. Oh, tiene razón. Ya no se va con nada. Todos los carpinteros tenemos olor a madera. ¿Es así? A mí me gusta. Chao, pa. Chao, hijo. Que te vaya bien en el jardín. Vamos, Santi, que llegamos tarde. Santi, vamos a llegar tarde. Hola, Santi. Hola, Cintia. ¿Alguna novedad? ¿Encontraste nuevos cosos? ¡Ay, me vuelve loca con los cosos! ¡Wow! ¡Qué buen broche! Y lindo el boleto también, ¿eh? ¿Encontraste algo más? No. Vamos adentro, entonces. La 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 la. Me gusta dormir bien abrigada, quedarme escondida bajo la frazada. Pero mis pies se quedaron afuera, y afuera hace frío, ay qué frío hacia afuera. Qué frío, mis pies tienen frío. Qué frío, mis juguetes quieren mimos. Qué frío, estornudo y me río. Achis, achis, tengo frío en la nariz. La, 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 la. ¿Quieres ser mi amigo? La la la, la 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 la, la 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 la. Me gusta dormir
bien a bien. ¿Y la pasaste lindo? Sí, vamos a casa. ¿Estás apurado? ¿Pasa algo? No, nada. ¿Todo bien, Santi? Sí. ¿Por qué no vas a pintar el libro que te regaló papi? Bueno. Elvis está vivo, me lo dijo un amigo. El sol empezaba a caer. ¿Querés ser mi amigo? Está en el cuarto cerrado de leopardo dorado. Se queda viendo su propio funeral. En Memphis lo saben todos, pero es gente muy discreta y no dice. ¿Querés ser mi amigo? Será mejor así. Será mejor así. ¿Querés ser mi amigo? ¡Querés ser mi amigo! Elvis es un buen tío, espero. ¿Querés ser mi amigo? Cosa de esos que usa la abuela. Un boleto de colectivo. ¿Qué estás haciendo? Junto cosos. ¿Cosos? Sí, cosos. ¿Nunca viste un coso? Sí. Yo también junto cosos. ¿En serio? ¿Querés verlos? No sé, no sé. Bueno, dale, quiero ver tus cosas. Este es el cordón de un zapato. ¡Fascinante! Este es un coso que se le pone a las pizzas. ¡Es hermoso! ¿Y para qué sirve? No sé, me lo regaló mi papá. ¡Ya sé! Me parece que es una polla piña. ¿Qué? Mira. ¿Ves? Este es mi preferido. Está cerrado. Sí, no tiene llave. Me tengo que ir. ¿Te vas? Sí, tengo algo que hacer. ¿Cómo te llamas? Elvis. Elvis. ¡El bizcocho! ¡Qué lindo nombre! ¿Y vos? Santi. ¿Y qué sos? ¿Cómo que soy? ¡Sos un perro gigante! ¿Perro gigante? ¿Y vos qué sos? ¿Un conejo gordo? ¿Sos un oso? ¿Dónde aprendiste a hablar? ¿Dónde vivís? Primero, no soy un oso. Soy un amigo invisible. ¿Un amigo invisible? Segundo, aprendí a hablar en la escuela de amigos invisibles, por supuesto. Y cuarto... Te faltó el tercero. No hay tercero. Como te decía, y cuarto, vivo en el país de los amigos invisibles. Pero ahora estoy de vacaciones. ¿Vacaciones? Bueno, Santi, me tengo que ir. Espera. ¿Querés ser mi amigo? Déjame pensarlo.
Estoy apurado, me tengo que ir. Cuídame mis cosas, ¿eh? Gracias. ¿Amigo invisible? Dijo eso. ¿No son amigos tus peces? Todavía no. Está marcando el territorio. Fascinante. ¿Y quiso ser tu amigo o no? No me dijo. Al principio sí, pero después se enojó. Fascinante. ¡Sandy! ¡A dormir! ¿Y le gusta mucho la comida? No sé. Bueno, hagamos esto. Si le gusta mucho la comida, puede ser tu amigo. Si no, no. Gracias, ma. Igual me parece que no va a volver. ¡Mua! ¡Elvis! ¿Puedo pasar? Sí. ¡Tira de mi cabeza! ¡Más fuerte! Pensé que no volvías. Tengo algo para vos. Pero antes, quiero saber una cosa. ¿Querés ser mi amigo? Sí. ¿Vos querés ser mi amigo? ¡Por supuesto! ¿Y esto? Es un coso de regalo para vos. Cuando me mostraste el candado cerrado, me acordé que había visto la llave en algún lugar. ¿Dónde está? En un caracol, en la playa. ¿Fuiste hasta la playa? ¿Dónde pensás que conseguí esta malla? ¿Probamos si funciona? ¡Fascinante! Me tengo que ir a dormir. Mañana tengo jardín. Bueno. ¿Dónde dormís? Estaba durmiendo en el jardín, abajo del árbol. Hace frío, pero después de un rato ya me olvido. Buenas noches, Elvis. Buenas noches, Santi.